Bandifowunela ngathi phelelwa bubomi. Ndive kwakula kholi ibingathi binetronki. Ndlela yembi ngayo ngathi idonki ethwala isipoti. Ndlela eshwabeneyo ngathi ngamasende. Buso bakho buncinci ngathi umphambili webhense. Njengomsunu wotevetshe. Xelelo ushone lona buso nesibhejetshe. Sunu wakho ubheyisi urephi ngathi utyiwa ingqele. Yeah, bathi ndimbi sunu kabhitshizi usuza kuphaphatheka intsimbi. Ngedonko lethipi buyele kunkosi ngathi isifombo se-TV. Cherry yakho imbi noba ibisisibhani bengasoze ndifake sivi. Kwabekhaya kugcwele isithi kapudolu lencipipi mnqunde kwekwe. Utsho ngefititi uthi ndingubherhi kodwa uhluthe yifititi yam iflow sisiphithiphithi andilili kwirikwiri njengobuso mndivindivi ngathi ubethwe ngamanqindi undibhenga nge-5 K busi ngathi plate xelele nogasi ngathi ihagu enxiba iskate wasineka utabhitshisi wadincanci nesititshisi xelele noshoni ngathi uqhunywe zii-biscuits. I'm the Gucci, you Dickies, ndimuthixo ungandiphikisi ifune nto engapha umsunganyoko ungaphindisi futhi andithathi ne-2 weeks. I'm always on the mode that you drop a fucking piece. Nkosi izosakha idick kwakundiqhela hamba sim. I just saw me on the post nqinde kwekwe usisnitch. Gotta post me 'cause I'm low.